Ka lehkmen yow pdiang ya u snem thymme 2024 ha Jowai da man ko kawa phooh kawa pheiñ wei kawa chongchit, deiwa chimbynta kiwa boon ki dong ki chnat kiwa da pynman chwa yei bam doh kut snem ha jar jar ki chnong ki thaw, kamjooh i pynkup burom ya ki khon ka chnong wa da leh bha ha ka puræ puthi wa kiwi de ki kamwa bha wow rah nam yei pyrtuid ka chnong. I pynkhreh yei bam doh toh iwa da sdang nadooh i miet ka 31 tarik, iwa da pteiñ hadooh i nei step, heiwa kiwa chong chnong da pynkhreh ki ya ki bam wa boon jait nadooh i tæ, ki jhur, ki doh wa boon jait, kam i dak yow sdang ya u snem thymme deiwa hun nadooh u kpoh hadooh i mynsien. Hadien wa pyndep yei bam doh, da sdang yei lai chaad heiwa ha uni u snem ha i sien wa nyngkong, da wan leh wow chimbynta da ka Pynliar wow lai chaad yong lang kam ka chnong. Neiliang ka Synjuk Waheh Chnong Jowai deiwa yakreh lang wa ka Tourism Officer ka West Jaintia Hills District, da chna ki ya ka rynsan ha Iawmusiang yow wan kiwa chaad yow pynyoo ki yei chongchit i lehkmen, wei da sam leh cha ki da ki memento yow sah kynmoo ya ini i lehkmen snem thymme, heiwa ki wan chaad da em ki da ki hajar ngut. Hadien ini da pteiñ yei chaad cha ki boon ki bynta ka chnong Jowai, wei da pynman leh sa ki lehkmen ha jar jar ki chnong da ki lehke wa boon jait, wei da em leh ki DJ wa tem sur. Pynthor Ning, kiwa da yow ya chim man. Oh, war, sorry, sorry, kani toh ka war. Toh ha i kam kiwa pynlai yong ka Synjuk Waheh Chnong man ka wa nyngkong. Tæ yooluti wa nadooh next year u ya em bynta lang i, kam ha kini ki sngi wa da dep da em ka jingpyntip cha u president, hynrei da em ka slem ka wow pyntip ki, tæ ym em yoh i u pynbiang i ki mementos. Hynrei iwa la kattæ lan hi leh, i ka jingkhublei ya phi waroh wa ya uni u snem wa da wan, yow yoh phi dei chait dei nang, wa kamtæ leh yow nang yow ya krehlang kamjooh deilang chirup wa ka Synjuk Waheh Chnong i. Sa chisien, Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Chim ini ka kabu, wow e khublei snem thymme wa suk wa kmen ya phi, ka chnong Lion Mission, ka Porskur, na i ki Synjuk yong ka Waheh Chnong. E u Blai u nang ya kyrkhu ya phi ha uni u snem thymme, yow yoh i dei suk dei saiñ. Ka khot ya u Astan Waheh Chnong yong ka chnong Lion, wa pia ba u chim kini ki memento, kam ka dak ka jing e burom. Come on, please. suk wa kmen ya ka Lum Sohiong, New Hill. Kmen hadooh kattæ kattæ, wa da ye pyndep ya ini i kaam. To u Blai Kynrad u nang kyrkhu chooh chooh ya phi ha uni u snem, ha ki kaam ki jam yong phi waroh uwi pa uwi. Ka snem thymme wa suk wa kmen sa chisien ya ka Lum Sohiong New Hill. Khut ya ko pdiang ya ini i memento, u wan ki cheini chakhmat, ya u khut ya u president yong ka Synjuk Waheh Chnong yow e u ya ini i memento. Ka sien kawa nyngkong. Wow yoo luti wa ki snem kiwa daw wan leh kamni hi u ya boon phi. Kawa man ar cha hi kini. Ka Synjuk Waheh Chnong e khublei. Kut snem ko phi, e wow snem thymme. Yow yoh i chait i khiah, mat kamjooh leh e wa ka chnong Panaliar yow nang tyrchiah chooh chooh ko ha ki waroh ki liang. Tæ kamwa katu khut i ki representative wa yow waheh chnong yong ka. Sa chisien, Happy New Year! Sa chisien, pdiang burom ya ka Caroline Colony Dorbar Chnong. Cha ka rynsan kawa ka Synjuk Waheh Chnong deilang wa ka Tourism Department da pynkhreh ko yow pdiang ya u snem thymme. E phi ya u snem thymme yow yoh i dei chait dei khiah. Dei nang. Kyrpad ya u Assistant Secretary wan u chakhmat. Happy New Year! Synjuk Waheh Chnong Liulang wa ka Tourism Department. E khublei snem thymme ya phi waroh. E wa Blai u nang em kar lang phi. Kam ki nongpynlai chnong, wa ka dorbar chnong. Yow nang ya krehlang phi, neini chakhmat. Khun i yong ka representative yong ka dorbar chnong Khimusniang. Yow wan ki chakhmat. Sa chisien, Happy New Year! Ba, i line wa ka tu i don ki dai ki wan la dien. Ba, ba, ka dong si lai no, tu wan ki tai tai. Mana lai. Ka khublei chibun ya ka madam, khublei chibun ya u waheh chnong yong ka dorbar chnong Mynthong. Ka khublei chibun ya phi na waroh ki duwan i chimbynta. Ka u Blai Kynrad yow kyrkhu kyrdoh ya phi ha waroh ki liang hei jingim yong phi. Yow nang ye chooh chooh phi pyndep ya ki kam ki jam yong phi. Khamtam u yoh ya chei tram ha u snem thymme. Teiñ la pateiñ, yow ye u pyndep ya waroh wa da mut da mang. Khublei chibun ya phi, liwan suk cha ki chnong ki thaw chi yung chi sem yong phi. Khublei chibun waroh, sa chisien, snem thymme wa suk ya phi. Tæ mi suk. Ka ya kani ka memento kam ka dak kawa e khublei ya chimbynta lang yong phi. Khublei ya ma Pyrkhat Shylla, wi na ka executive members yong ka. Yow ye u pyndep ya ki kamram yong i jar jar hei jingim yong i man ka sngi. Khublei chibun ya wan i chimbynta ya phi sa chisien, snem thymme wa suk wa kmen ya phi waroh, di wan suk. Khublei sa chisien. Tæ mi sur yong phi lai ka tu hai. Jabha ki Musniang lai noh. Jabha ki Musniang lai noh, Jabha ki Musniang lai noh. Jabha lai block, Jabha. Yow wan i thymme. Tapi, tapi, tapi. Happy New Year! Happy New Year! Tem kusur na tu. Happy New Year. God bless. Justice for Tympang Khlok Bebep! Justice for Tympang Khlok Bebep! Justice for Tympang Khlok Bebep! Khublei chiboon ma. Ya chimbynta phi chirup wa i kam ka Synjuk wa ka tourism.